Peb cov Hmoob Thoj nyuj dab ces ua li no na, peb mus saib na. Tawm los pais. Tus nram no neeb lawm. Ti nkaus nram qub zog lawm. Khiav lawm koj. Tau lawm. Txiv nyuj tuaj tau txiv nees tuaj kub, qhov dej Nab Xas no tus to tau txiv tsuam rau sab nraum ub lawm, mam li tuaj tau. Ho yog hais tias yog tsis txawm paj tsuas tsis txwm txiv, ua li txiv nyuj tsis tuaj kaus txiv nees tsis tuaj kub, txiv loj qaib tsis txawj tes qe, nws ces tuaj tsis tau niam dej Nab Xas no tes tus tsis tau, ces tau pem txiv kua sab nraum ub no ces tuaj tsis tau lawm. Niam tais liab muab koj lov duav los koj tuaj tsis tau lawm. Koj hais li no rau yawg Txhiaj Kuam na, Saub, rau koj xa, niam tais liab xa koj ces tuaj Saub. Kuv tsis tau txhais dua ne koj. Neb puas caiv tsis caiv os? Neb puas caiv tsis caiv os? Peb cov Hmoob Thoj xov Vaj Lig ua nyuj dab ces ua li no lawm. Tau xyov qab thaij lawm, thaij me los tau saib. Hmoob Thoj xov Vaj Lig kev cai ua nyuj dab. Tau twb txhais tas cov tuaj mus zoo, tau kuv cov. Qhov twg los na? Peb cov txwj neeg laus peb mus ua luam qab ntag rau qab ntav, qab ntuj rau hauv ntuj. Peb los txog pem kev pem huab kheem pem no ntsib tus niag yawg, yog ua yawg Txhiaj Kuam, tus tub ua niam tub hlob no, nws tuaj nrog nws tus tub Thaiv Muas yuav nyuj kub nto ntuj tw suab teb, nws los mus qaug dej qaug cawv no, nws kom los peb los noog tus tub Thaiv Muas nws lub tsev, nws qaum kev muaj lub nab xaab no na, yog hnub no los tsis yog. Peb tau nraim nyuj los ntag, lub no. nws cab qhov no mus tas. Yog li nej hais ces yog lawm lauj. Yog li peb tseem tab tom ua dab ua qhua, peb muaj ib niam yawg, yawg Txhiaj Tuam tuaj no, kuv ces mus yuav tus nyuj rub nkaus tus tus tuaj teb los peb nyuam qhuav muab nyuj rau nws, nyuam qhuav dhau los lawm ces yog nej hais li nej ces, yog nej hais li nej ces yog lawm lauj, yog lub no lawm ntag los mas. Yog tias nej taug tau nws neev taw los lawm ces yog lub no lawm ntag. Ces ua li hais, los ua li hais nej los sab sab ces tshaj me ntsis tshuaj, tshaj me ntsis tshuaj muaj dab tsi, tag lus rau peb los hais rau nws pub caiv muag. Tshaj me ntsis tshuaj rau muaj lus dab tsi nej mam tham tham los seb ua li cas. Tuaj txais nws plig nyiaj plig kub plig tub plig ki plig tsiaj plig txhuv lawm ntag. Plig khu, plig tub plig ki.